He estado esperando mucho tiempo para poder hacer esto en video. Lo hago aquí porque en mi casa no hay luz. Vamos a hacer el unboxing de la figura legendaria de Dragon Quest. Estoy feliz, al mismo tiempo asustado porque es un unboxing, no quiero romper nada. Get down, you little boy, what a fool little said tonight. Kimochi, 二人で一緒にね、もう winter wind. Muestra realmente tus miedos. Realmente tengo dos perros chihuahuas cerca de una figura de colección. Esto no pinta bien, lo bueno es que tenemos al tío Hackerman ahí deteniéndolos, salvaguardando la integridad de este unboxing. Y pues veamos qué tal. Vamos a abrir esto. Ya está abierto esta parte. Veamos qué sigue. Creo que tengo que levantar esto. Exacto. Pueden ver, ahí se ve el plástico. Esto se tiene que hacer con cariño porque es una figura nada barata, cabe decir. Me costó un ojo de la cara, pero vale la pena. Vean nada más que chulada. Vamos a levantar la tapa. Vean nada más que chulada. Vean nada más la calidad de el escudo. Tiene grabado la espada. Si se alcanza a ver. Es una calidad muy buena. Estoy muy emocionado. No, ahorita ya les voy a poner fotos de las poses. Este fue un unboxing de una de las figuras legendarias de Dragon Quest. Cuando compre la otra, que es cuando ya tengo otra vez un trabajo bien remunerado, lo tengo que hacer. Un hecho bastante bonito e insólito es que quiero ver. Vean la calidad de la pintura, Dios mío. Estoy feliz, al mismo tiempo asustado, pero feliz. Está muy bien. Como pueden ver, aquí está el escudo legendario. Vean nada más que detallazos. Está extremadamente bonito. ¡Uy! Porque ahora la figura se va a perder su valor. Porque, queridos, esta figura jamás la voy a vender. O sea, me van a enterrar con ella si es posible. Y bueno, como pueden ver, dice Roto, que es Loto, ustedes saben, el héroe legendario. Nada más, ahorita que se enfoque. Enfoca, carajo. No enfoca. Vean nada más la calidad de la espada. Tiene hasta grabado. No sé si alcance a ver en el video. Vean nada más qué calidad, Dios mío. Vale cada centavo esta cosa, aunque muchos se quejen de que gasto mi dinero en cosas así. Bueno, y ya estamos con el principal, con Roto. Al parecer la armadura se puede quitar, cosa que no haré. Su cabello se quita, obviamente, para poder poner el casco. Vean nada más la calidad. ¡Wow! Oh, Dios mío.